Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. La vidéo, je voulais la poster, la faire, je suis en train de la refaire à Aoudha, parce que c'est un sujet que j'ai pas eu l'occasion d'en parler. Le sujet est les bases étrangères en Algérie. Les bases étrangères en Algérie. Est-ce qu'il y a des bases étrangères en Algérie? Est-ce qu'il y a des bases futures qui sont envisagées en Algérie? Donc on appelle comme quelques éléments de réponse. On appelle comme hawadet les saraw, c'est-à-dire c'est du réel, mais chez de la science-fiction ou de la spéculation. Nous les vite fait la vidéo les juste par rapport au Gaïd Salah ou ce qui se passe chez nous. Est-ce qu'on a d'autres solutions? Est-ce qu'on a d'autres leviers? Mais elle Kaynes, bon, je m'en fous carrément parce qu'il y a tellement de messages. Mais elle Kaynes, il y a des messages. Oui, c'est beau. Oui, يهضروا على ma personne ou l'identité et compagnie. Donc, الناس هادو ما نخلوهم يهضروا معليش. Donc ça les amuse et ils ont que ça à faire. بصح كاين une personne, une dame كتبت لي قالت لي vous parlez de contradiction. انا فهمتكم j'ai fait différentes vidéos. قلت لكم بلي القايد صالح je suis contre le Gaïd Salah. Pour la simple et unique raison parce qu'il y a 2-3 mois en arrière il faisait allégeance à Bouteflika à 100%. وهضر باسم l'état-major قال لك l'état-major est à 100% avec العهدة الخامسة. كان معاه à 100% 2 milliards في العهدة الرابعة. والإنسان هدايا il a dépassé les 70 ans. C'est-à-dire c'est bon. C'est-à-dire c'est bon. C'est un ras-le-bol. قلت لكم القايد صالح لازم يروح. Ou je suis contre lui, contre sa politique et contre sa doctrine. بصح يا خوتي dans le cas échéant اللي رانا فيه دركا actuellement. الحراك راهو متمدد، رانا رايحين الديزيام 11e 15e او جاي رمضان. C'est-à-dire il n'y a pas de changement radical. Il n'y a pas de changement radical. Il n'y a pas de visibilité. On n'a pas de visibilité sur 6 mois au jour d'aujourd'hui. الحراك على بالكم قلت لكم un mouvement pacifiste قد ما يطول قد ما malheureusement يروح للعنف tôt ou tard. Il y a des gens, ils vont se lasser, ils vont être exaspérés, ils de plus en plus. Il n'y a pas de résultat, à un moment donné, donc le seul levier ou la seule personne qui est comme interlocuteur sérieux, c'est Gaïd Salah ou l'état-major. C'est-à-dire même Anna personnellement, on n'a pas d'autre choix. L'autre choix. جماعة بوتفليقة وبن صالح وبدوي. الجماعه تاع اللي كانت مع التوفيق اكس توفيق شيف دي رونسينيومون وجماعته الايادي الخارجيه نحن نهضروا مع فرنسا نهضروا مع لوني مع من نهضروا يا خوتي. دونك وريو لي عندكم حلول اوليو تسبوا تهضروا والبنادم هذا اللي راهو جايبها عقابي في تو لي ميساج اوليو تهضر اعطيني حل اعطيني سوليوشن. بالك غابت عليا بالك جو في تو دوني ريزون وندير اون فيديو نقول لك ايفيكتيفمون كان عندك الحق وكنت غلط. دونك اعطيني حل مع من نهضروا à quelle personne, à quelle institution va-t-on s'adresser pour essayer de trouver des solutions. Explique-moi ce que tu veux au lieu d'être critique stérilement et sans objectif. Je suis quelqu'un de malléable, c'est-à-dire إذا كاين الحل تاعك هذا باين ويبين لنا مخرج والله غنسير معك. Donc au jour d'aujourd'hui tu n'apportes pas de récent, tu apportes que insultes ou critiques vides de son sens et de contenu. Donc هذا سمحوا لي خوتي هذه c'est une petite parenthèse entre guillemets parce que c'est exaspérant à chaque fois. C'est exaspérant. أنا نقول لكم هذه la chaîne هذه c'est une chaîne de partage et c'est une chaîne qui permet au dialogue. Sans dialogue ما نلحقوا لوالو. Sans nous mettre la main dans la main entre nous, résultat. Vous pensez qu'ils vont partir du jour au lendemain? Non. Non. Oui, je le redis encore, non. C'est-à-dire, la latence emmène à la violence. Donc, ya khawti, lazim tilqaw li hal. Donc, yalqaw li hal. اكتب لي message avec une solution concrète. ونقترحوها ولا اسكت. وي ونزيد نعاود نقولها لكم للناس اللي ما راهم ساتيسفي مون ديسكور يا خوتي الله يسهل كاين ملايين وملايين لي شان يهضروا سورتو وبالك تلقاو فيها دي شوز كي فو
touchent de plus près, c'est-à-dire ils sont amènent à vous apporter des réponses ou là des choses capables dans votre mentalité. N'hésitez pas à vous engager dans ces chaînes et à vous abonner ou désabonner. Donc cette نقطة هذه très importante. قبل ما نولي للسوجي du jour, les bases algériennes. نحكي لكم واحد الحكاية صارت سي ريال سي فيريفيابل. إذا كفاني الوقت ندير لكم كالكو ليان اللي تكتبوا على ليبوك يهضروا على لو سوجي هذايا. ما يخفاش على خوتي اللي يكونيس سو سوجي دو بري او دو لوان. جو دي توجور بلي كاين ناس يعرفوا ناس ما يعرفوش. دونك هذا لو سوجي اللي ديستيني للناس اللي ما يعرفوش لو سوجي هذايا بالضبط. ما يخفاش عليكم باللي pour envoyer des engins dans l'espace ou la réceptionner des engins à leur retour, c'est ce qu'on appelle des bases de repli. ما نقدروش partout في الموند نديروا des bases. وعلاه les puissances هذوما spatiales عندهم des endroits adéquats. كاين un endroit اللي يكون ماشي بعيد على l'équateur وكاين des endroits في l'hémisphère nord اللي يقدروا يصراو اللي يستعملهم لا شين ولا روسي باغ اكزومبل بايكونور في لا ليني هذيك تاع بايكونور لا ترانسفيرسال. دونك كاين نقاط دارهم ربي باش تقدر تخرج من الارض والنقاط وين يدارهم ربي باش تقدر تعاود تولي للارض باسكو فيها روتاسيون فيها انيرسي فيها فيتيس دانترودكسيون دون لاتموسفير فيها حسابات انورم. دونك صابوا العلماء باللي كاين دي زوندروا اللي تقدر لا نازا و لي زوتر اجونس سباسيال انترناسيونال يهبطوا ويطلعوا دي زونجا من بين لي زوندروا هادوما. كوم باغازا كاين لو بلاطو دو تامينراست. لو بلاطو دو تامينراست اللي جاي في الجزائر. دونك على ليبوك كي كانت لي زيتازوني لا نازا كانت تستعمل لي نافيت سباسيال على ليبوك il leur fallait des bases de repli. عندهم des bases de repli faites sur tous les continents. C'est-à-dire إذا pour une X raison technique la navette ratat الهبطة تاعها ما تقدرش elle peut pas être réceptionnée في كاب كانافيرال عندها d'autres bases ailleurs وين تقدر تهبط. من بينهم قلت لكم تامنراست. لا باز دو تامنراست كيفاش صارت الحكاية تاعها؟ دارت نازا دي كالكول صافت باللي ابوبخي لوندروا اديكوا يطيح في النقطه هذه في تامنراست. واش بروبوزات الغوفرنمون الجيريان تري لونطون في وقت شادلي بروبوزات له قالت الغوفرنمون تاع هذاك الوقت قالت لهم جو بروبوز اون شوز. قالت لهم نبني لكم اون بيست داتيريساج aux normes internationales parce qu'à بالكم la piste d'atterrissage تاع une navette elle est différente. فيها بيتوم سبيسيال فيها des dimensions spécifiques. Donc, elle proposait le gouvernement algérien de nous une base entière, c'est-à-dire une salle de contrôle, un petit hôpital, des hangars ou une piste très performante. Voilà, le nécessaire pour une base aux normes internationales. Mais la base, en cas la navette ratate Cap Canaveral, elle peut se replier chez vous. Le temps de récupérer les astronautes, on les soigne sur place à l'hôpital Hadak parce que c'est un processus assez long. Maintenant, on va récupérer l'américain. C'est-à-dire on est mené à l'utiliser ponctuellement quand il y a besoin, c'est-à-dire juste pour le repli de la navette. Ou قالت لهم يعني ما ندومونديلكمش هاد لا باز ما تعطوها ليش vous la gardez نبنيها لكم نعطيها لكم كلي en main. Ou vous jouissez de cette base, c'est-à-dire استعملوها militaire, استعملوها civil, à usage militaire, usage civil, واش تحبوا ديروا فيها لداخل. ماشي تاعي لا باز. الغوفرنمون الجيريان خمم على ليبوك قال لك بوركوا با. عطا لهم لو بروجي. سيتي اون فيليال بي سي بي الله اعلم تاع انا داركو ولا اولي بورتون اللي بنات لا باز هذيك avec un sous-traitant canadien. بناو لا باز طا منا سا ابري كيلكو طون كليون ما هاك عطاوها لارمي الجيريان. الارمي الجيريان استعملت لا باز هذيك سون بروبليم. بصح الخلفيات تاع الامريكان وهاد لي بيسونس هادو دائما ما يعطيكش حاجه بلا ما يكون عنده derrière des intérêts très très graves. Des fois des intérêts يكونوا هادوك يبانوا sur place ou des fois c'est des intérêts اللي يبانوا sur 10, 15, 20, 30 ans. Donc à l'époque l'Algérie استعمل il y a aucun problème. Jamais الامريكان ريكلاماو لنا قالوا لنا يهبطوا طيارات يطلعوا طيارات ولا يا با سوسي. دور يا زمان ولي يا زمان دور يا زمان ولي يا زمان صرا لو 11 سبتمبر الوقت تاع سانتيرو على بالكم بدا لو ديسكور تاع لاكس ديمال بدات الامريكان على انفايي لافغانستان العراق جبدوا الدواس على بعض البلدان بداو يهضروا على كما قلت لكم ديابوليزي سارتان ريجيم و سارتان بيي
بدات هذيك لا بوليتيك راكم تعرفوا تاع الامريكان والحلفاء تاعها دون سو سونس. روح يا زمان ولي يا زمان، صرا ما صرا في ليبيا، بدا بوكو حرام وبداو المشاكل في الساحل اللي تاعكم تعرفوهم ابخي لا شوت دو قدافي. دوك لي جروب ارمي واللي كانوا لي ميليس اللي كانوا تاع قدافي تزربعوا في الساحل ومنا. دوك ils ont commencé à créer des très gros problèmes sécuritaires pour l'exploitation تاع l'uranium, pour l'exploitation de certains minerais, وحبسوا beaucoup de projets européens اللي كانت عندهم في المنطقه هذيك، surtout des projets miniers. دوك واش دارت الملكه؟ قالت لك دون من باب مكافحه الارهاب عيطوا l'état major algérien à l'époque ou les autorités algériennes. هذه صرات نقول لكم vers entre 2009 en gros 2009 ou 2011 à peu près. contactaو l'état algérien ou l'état major قالوا لهم voilà on vous propose هذيك لا باز راهي مديوره حنا فينونسيناها، vous nous donnez la concession l'utilisation تاع لا باز هذه لو طون اللي نريغليو المشكل هذا تاع لو تيروريزم وساحل حنا ونوز alliés. Les alliés donc il y avait هذيك la force africaine plus les États-Unis. Les États-Unis نيتهم واش كانت تحط تما دي درون، تحط des drones armés, ce qui est des drones de surveillance ou des drones armés باش تضرب ponctuellement certains points. يعني le point تاع Tamnaras, le plateau qui est surélevé de 2000 mètres par rapport au niveau de la mer, les conditions météorologiques, la base مديورة بكل الوسائل تاعها، c'était يعني من خلفيات تاع النية تاعهم il y a déjà plus de 20 ans en avant. C'est-à-dire c'était une base de repli. En fin de compte, c'était pas une base de repli. Un jour on a besoin d'un point de chute un point de chute de la base médiévale. Le gouvernement algérien ou l'état-major surtout un dilemme. Parce qu'on critique l'état-major, en contrepartie, du point de vue philosophique, une critique pour qu'elle soit constructive, لازم نهضروا على الحوايج مليح اللي داروهم الناس هذوما في ذاك الوقت. Donc من بين لو ديلام يعني لو ديلام اللي لقى فيه قال لك دوك رانا حاصلين الامريكان افيكتيفمون فينونسات لا باز هذه استعملناها احنا بوندون دي ديسيني. مكافحه الارهاب ولاكس دي مال لو كان نقولوا الامريكان لا يفون نو كلاسي في لي بيي تاع لاكس دي مال، يقول لك راكم تساندوا في الارهاب ومنا يعني يديروا لنا واحد الاعلام واحد العرقلات واحد المشاكل vous pouvez pas vous imaginer. l'état major algérien ou l'état algérien لقى روحو في واحد لو ديلام حاصل. باك الامريكان هي القوه الكبرى تمدلو تحصل باسكو اذا سكن لك تما دخل ما يزيدش يخرج، ما تمدلوش تحصل يلصق لك اعلام. ils ont eu la présence d'esprit واش داروا خمموا بيناتهم sûrement ils ont dû faire des réunions لقى روحهم في واحد الحصله diplomatique et stratégique énorme. تقول لهم لا كارثه، تقول لهم لا يلصق لك اعلام ديريكت. C'est-à-dire que tu fais partie de l'axe du mal où tous les visés 2 fois plus malgré qu'on a toujours été visé. واش دارت لا بروبوزيسيون هذيك لا فورس افريكان؟ بروبوزات لالجيري قالت لها تحط اون باز ميليتير افيك دي فورس افريكان وطيارات كالكو بومبارديي دي زافيون اسبيون دو ريكونيسونس اي تو، وقالت لالجيري يعني نخليك تستعملي او ميم طون لا باز هذه معنا ونعاونوكم فينونسييرمون. يعني الا في اون بروبوزيسيون للجزائر فينونسيير اي لوجيستيك. لالجيري قالت لك نو، هذيك باز افريكان مع فرنسا لانجلتير اي تو سي ان بو شو. الامريكان تقول لهم لا حصله، c'est-à-dire لقات روحها في واحد الحصله كاتاستروفيك. واش داروا تاوعنا بور اون فوا هذه بور اون فوا اون فا سي ريجوير حشيناها اونتر كيمي الامريكان، حشيناها لهم يعني كما يقول لكم تري انتيليجامون. قعدوا يخموا الحل واش لقاوه قال لك لو كان نقولوا للامريكان يبيع لنا لي درون بريداتور ارمي، ماشي لي درون بريداتور كما اللي كاين في المغرب مثلا، لي درون بريداتور ارمي دو ديرنيير جينيراسيون في هذا الوقت جدد، باسكو يا 3 ولا 4 فاز فيهم، يا 3 ولا 4 فاريونت لي بلو بيرفورمون. الجزائر عندها دراهم قالت لك نشريهم نستعملها اون ساشون اون باراليل كو جامي يبيعوا لك دو ماتيريال ستراتيجيك كيما لي درون بريداتور، باسكو سا تو دون اكسي ا بوكو دو شوز او ريزو جي بي اس كي لي تيليغيد. تولي تعرف واحد الحوايج وكي تدخل في تولي تعرف الريزو جي بي اس كي لي تيليغيد، تولي تعرف لا بوزيسيون تاع لي سولدا امريكان والماتيريال امريكان ترافير لو موند اون طون ريال. وحنا على بالكم نخدموا بلوس مع الروس، دونك الامريكان ما تقدرش تبيع لك ماتيريال استراتيجي كيما هذايا، سي با بوسيبل. دوك تاعنا قال لك نحصلوهم، دوك نحصلوهم طيحوهم في كلامهم.
proposons l'état-major américain, écoutez, il n'y a pas de problème, nous avons comme la base ponctuellement sur 10 ans ou la renouvelable, mais voilà on a les drones prédateurs, en sachant très bien que jamais تبيع لك الامريكان هذا الماتيريال. الامريكان لقاو روحهم في حصله. يقولوا وي يقولوا نو يقولوا وي peuvent pas, c'est technique يعني c'est stratégique. يقولوا non, l'Algérie te refuse. الامريكان خموا قالوا لهم on va réfléchir un peu, ils ont tergiversé un petit peu, طلعوا هبطوا عاودوا ولاو لي زوتوريتي الجزائر قال لك سمحوا لنا ما نقدروش نبيعوا لكم هذه التكنولوجيا هذه. لي زالجيريان شغل داروها لهم ا لونفير، قالوا لهم كيفاش راكم تدخلوا حنا بو اليي ونخدموا معاكم ونبنوا اون اليونس سور دو لون تيرم منا، وأون باراليل ما حبيتوش تبيعوا لنا جوست دو ماتيريال. سيتادير كيفاش حنا نعطوا لكم اون بارتي دو نوتر سول، اون بارتي دو نوتر سول، سيتادير ارض من الارض، نعطيك الارض وانت يا جوست دو ماتيريال ما حبيتش تبيعوا لي. دونك سيتادير لقينا الحل انتيليجامون، l'Algérie هذوك العباد لقاو الحل انتيليجامون بونكتويلمون باش دو دونون. دونك الامريكان ما قدرتش تستعمل كونتر نو سيت ديسيزيون باسكو على بالها باللي ميم هي دارت فالطه باسكو انا ريفوزي دو نوفون لا تكنولوجي، وحنا دو لوت كوتي اون سي ليبيري، لقينا حل يعني نخرجوا بروبرمون من هاد ليستوار هاديه سون يعني كيما يقول لكم نعطيو لهم لو باطون بور نو تابي. دونك يا خوتي هاد لا فيديو هادي حوايج صراو قريب داروا عندنا باز، بصح اوروزمون كو سيغتان بيرسون من ليتا ماجور ولا لو غوفرنمون انتيليجون تاع ليبوك لقى هاد الحل هذا كي افي كو ما ندارتش لا باز هادي، والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، باسكو سا فا ا لونكونتر de la constitution des principes algériens. C'est-à-dire on n'intervient pas à l'étranger, on n'accepte pas des bases ou d'autres puissances chez nous. لقينا حل intelligemment, pour une fois je me réjouis. ونقول pour une fois حشيناها للامريكان entre guillemets. Donc la vidéo هذه j'espère qu'elle a apporté une réponse. ونضمن لكم aujourd'hui il n'y a pas de base étrangère في الجزائر hormis la base اللي كانت في وقت بومدين بيدون ناموس qui a été quittée au début des années 80 par traité entre France et Algérie, ou d'être une vidéo spécifique, où depuis il n'y a pas de base étrangère en Algérie, ou alhamdoulilah, où j'espère qu'on va continuer dans ce sens, parce qu'une fois que tu les laisses s'installer, mais ils doivent يخرجوا. إذا دخل الأمريكان ولا دخلت l'Europe par le biais de MUNURSO, par le biais des actions africaines هذوك والله يقعدوا لك تما، وهاد القضيه تاع الساحل elle va durer des décennies mais يزيدش يخرج لك من تما. Donc يا خوتي j'espère que ça vous a apporté une réponse sur cette question. ولا فيديو هذه عجبتكم دو طون ان طون كيما قلت لكم نخرج دي سونتي باتو باش ما نكرهها لكمش حياتكم وما vous avez pas ما تجيكمش l'impression que رانا نهضروا toujours sur les mêmes sujets. De temps en temps نخرجوا على les sentiers battus. Pour information درت une nouvelle chaîne واسمها Ikawa Esprimo, je vais vous mettre le lien من تحت, qui parle d'émigration et de sujets sociaux ou d'intégration en Europe. هذه يعني c'est une chaîne dédiée غير لهذا السوجي هذايا l'immigration. تحكي على un retour d'expérience personnelle والناس اللي نعرفهم autour de moi. نعطي لكم quelques éléments de réponse sur certains sujets sociaux et d'intégration européen, ou بعض quelques solutions pour éviter des pièges يعني ou des choses qui font que vous allez perdre du temps. Inch'Allah, qui vont vous apporter beaucoup de réponses sur la chaîne Hadi, où ça restera pareil une chaîne participative. Je vous invite à poser vos questions. Ou des réponses, j'hésiterai pas à vous faire part. Je vous dis à très bientôt, et bonne journée à tout le monde. Wassalamu alaikum. Wallah yahfad bladna, ou yahfad shab Jazair.